Nogo khe gunda khainai ta. Nok bising mane nok habwi simi naidi. Ang nok tamo khaigwi naidi bro. Bro nok siniya da hwnwi. Nok bai khai? Nok bai, nok bai ma khai do. Malopati. Malopati ora. Khai no bo. Bo khe na. Oh, khe na. Oh, ei jo, khe thamon na. Thik ase. Kono gondogol wngya kho hwnkhe, tamo khaio kha, cha nangwi, ang yang phaisinai tei oro. Puila phungo thangwi, Tarik to 6 tarik omo. Puila no bo 6 tarik o je election ni bagwi, vote ni bagwi chwng jokhon wngkha thangkha, vote center o thangkha, vote center thangmani pore chini polling agent no chitokya wnglai tongmani karonwi chwng abo sai chitogwi kapkha. Chitogwi kapmani pore tei waisa buktwi tei waisa gondogol rok khaina nai hinwi chwng naina thangkha. Naina thangmani pore hwnkhe aphuru khe motamuti borok bangkha. Borok bangmani pore hwnkhe a borok rok jotono wngkha jani jani wngkha o thangbaikha. Ang pore khe ano kaisa borok cha nwngdi hinwi cha nwngkha. Cha nwngwi ang nogo phaina hinwi jokhon helmet thubui ongkhorkha, wngmani borok cherai digi wngkha phaikha, ano attack khai phaikha. Ano attack khai phaikha hwnkhe no aro da wngkha komse kom 20 hoite 25 ba 30 jona moto wngnai borok. Attack khe sabo khai? Chare torof gherao khlai sibkha. Attack khainai rok khe sabo? Attack khainai hwnkhe wansa rok. BJP. Nini umor bwswk? Ha? Umor mane boyos? Ani de, ani umor hwnkhe komse kom 57 ba 58. Hwnkhe jokhon bo ano helmet wngkha bokhorogo rwkha, hwnkhe ani helmet tongmani, a helmet wngwi thangkha, kwlaikha, kwlaikha hwnkhe tei phungsa bokhorogo rwna naiphuru hwnkhe ang bongha latha romsukha. Latha romkha hwnkhe ani yak aro o hwnkhe wngkha yak rajak thangkha ani, bini abo bo ani da wngkha, tamo wngkha bo ang sasok maliya. Hwnkhe yak rajak thangkha hwnkhe obo baino borokno je ani uklogo jara ano gherao khai tongnai borokno riphrigwi rohorkha. Hwnkhe ani yang tai a gherao khainai rok kwrwikha wngkha hwnkhe ang tei waisa bono wngkha boxing rwui ongkhorwi phaikha kharwi. Kharwi phaimani pore khe ang tei akok maliya. Hwnkhe aboni pore khe ang yang para phaiwi, para bwkhak phaiwi, ang Jagadish twi phaikha. Tubkha hwnkhe o thik a somoyo doctor phaikha, Jui doctor. Hwnkhe Jui doctor no aro thangwi bandage khlaina kha tei. Hwnkhe aswk thangkha hwnwi ang saimanya khe no. Hwnkhe aro thangwi kwsa sugradi dadu hwnwi sakha khe ang kwsa sukha. Kwsa sukha hwnkhe kolokma, kolokma jokhon kwsa nukha hwnkhe darumo silai khaiya se tai wngliya. Hwnkhe bo tinta, tinta silai rwkha. Yang se rwkha do. Hwnkhe bo silai khlai bai khe hwnkhe ang nogo mo thwi thak wngkha, je bondo thwi thakya se ang nogo rest ma khaisinai. Ni nogo rest khai tong phaikha. Omo pore hwnkhe 2ta, 2:30 ni bwkhak thangwi teisa vote rwina thangkha. Ni vote rwi phaikha teisa. O gothona mwswk twi khe no ang siring siring khai tong rakha.